Mak, teukeudi batuk teugaga bèk neubeukhem. Nyoe batuk tuha batuk ngon ureueng. Tiep malam mak hana piôh-piôh, malam laén lheueh meurusaina hana piôh-piôh. Telepon mulod. Malam baroe lôn tuan di Meulabus. Malam teungoh na piôh dua malam, malam Senin ka u Sabang. Ha, lheueh u Sabang wét-wét na padum malam teuh sampai tanggai 18. Ha, lheueh nyan baru istirahat, tanggai 6 buleuen 3 baru sambung kembali. Nyang keujeuet kamoe teungku-teungku dakwah nyang gohlom meukawen tapike-pike. Peurumoh nyang siap teurimong apa adanya. Ya. Sebab kamoe hantom na rumoh. Keujeuet Ustaz Abdul Somad kenapa cerai sama istrinya, nggak menerima, uas selalu pergi dakwah. Keujeuet nyang mungkin-mungkin keuneuk teungku dakwah, sabar. Hantom na rumoh. Bukan hana deungoe lé, yo. Mak, ureueng syiek lôn woe bak that sama dengan khanduri maulud itamong dalam ibadah. Meunyoe khanduri maulid ibadah, ibadah butuh syarat. Salah saboh syarat ibadah na ikhlas neumaulid? Beutôi? Soe lôn neusie manok potong manok kampung. Meunyoe mulod phon keu manok kampung, ci mulod bak TPA. Manok potong. Manok potong manok mirah. Nyan manok mirah mak mi hana paih, paih ngon silop bualoe, meungakap silop bualoe. Alheuh nyan nyang keudua lam khanduri maulid bèk pakèk ata hareuem. Bèk neukhanduri maulid ngon péng riba. Na muphom mak péng riba? Mutang sesuatu bayeue leubeh bak kadar sesuatu, nyang mana peuleubeh nyan sesuai lam akad perjanjian. Lôn putang péng keu gata 1 juta, syarat bayeue 1 juta 2. Nyan riba. Teuma hana syarat sapeue, teungku lôn mutang péng 1 juta, bayeue 1 juta. Teuma watèe lôn bayeue, lôn han theun até lôn. 2 buleuen péng gobnyan ka bak lôn, lôn cok laén 100 ribèe. Lôn jok gobnyan keu péng ié, jeuet teungku geuyue lé Nabi. Na mangat até gob. Tapi meunyoe mantong lagèe bunoe, mutang 1 juta, bayeue 1 juta 100 atau 1 juta 50, riba. Uroe nyoe riba lam gampông ya intat. Iwét-wét lam gampông na ijak gampông nyoe. Bank keliling rentenir na ijak. Nyang jak-jak ngon Honda Revo itam nyan na. Na plat keut tan plat likot na ijak. Oi, na ijak. Na ijak. Ulok-ulok. Hai. Tujuan neumaulud na cinta neuh keu Nabi? Tujuan neumaulud kon nyoe peureulèe syafaat bak Rasulullah? Meunyoe droeneuh mantong neumaén ngon riba, jangan anda bermimpi untuk mendapatkan syafaat Rasulullah, melainkan laknat nyang neujok lé Rasul. Ada satu hadis dalam kitab Syarkawi Ala Tahrir jilid kedua bab riba. La'ana Rasulullah akalar riba wa muwakilah wa syahidah wa kitabah. Geulaknat lé Rasulullah, nyang pertama ureueng pajoh riba, nyang kedua muwakilnya riba, nyang keulhèe syahidah, saksinya riba, nyang keupeuet kitabah. Ureueng jok, ureueng intat, saksi, hai bi péng riba meuhana saksi, nyan saksi nyan keunong laknat bak Allah. Hai jok péng riba meuhana soe uroe, tukang tuléh-tuléh kitabah, ureueng tuléh, saksi, ureueng intat, ureueng cok, saban keunong laknat bak Rasulullah. Nyang keujeuet-jeuet keu manusia bèk ulok-ulok. Dubna teungku bahaya riba, ada satu hadis dalam Kitabul Kabair, kalau tidak salah, lumboi 25. "Idza dhahara zina war riba fi qaryatin adzanallahu bi halakiha." Apabila lam saboh-saboh nanggroe ka lahé-lahé zina, deuh-deuh, ka lahé-lahé riba, adzanallahu bi halakiha, akan neupeuidhin lé Allah Taala hancor itu negeri. Ancô nanggroe hana meucéh geujok geumpa. Ancô nanggroe hana meucéh tsunami, hana meucéh banjir, ekonomi meurosot lam masyarakat itu bala. Tapula padé han sép meukeutulông. Tapula padé han sép meukeutikoh. Tapula padé meurupah-rupah ié. Ureueng meukat le meukat sangak ngon raheueng. Yo, leubeh lé lom. Lam rumoh tangga sabe-sabe lagèe mie ngon dikoh. Bala neujok Allah, kenapa kita lalai dengan perkara yang diharamkan pada syarak? Maka lôn mohon, i gampông nyoe, meunyoe cinta keu agama, wahai para tokoh-tokoh, neupeugah spanduk meuleubeh raya bak nyoe, neutuléh bak jalan, putra. Kami masyarakat Gampông Binjai menolak keras Bank keliling dan rentenir. Cit peugah juga. Kalau anda lagi-lagi. Meunyoe magam, cit peugah juga. Buktikan merahmu. Peugah-peugah mantong cinta keu agama. Cit peugah juga. Nyan, tapi lôn yakin di gampông nyoe ka hana ureueng cok nyan kan? Hana kan? Na cok mak? Hana mak? Ya Allah. Meunyoe geupeungeut lôn, ya Allah. Bak geuduek nyan, ya Allah, bèk jeuet mudah lé, ya Allah. Amin. Ha, na neucok mak? Nyan na ko? Paham ke betul? Kemudian yang kedua, bèk na tahareuem, bèk pakèk péng lupi. Neuturi péng lupi. Péng éh nam phom. Kon éh batèe hai bangai. Haba ya. Inoe ka hana sabe inoe kan? Hana, hana, hana. Boh 100, boh 50. Boh 100, boh 50, boh 20 pih na soe pajoh. Hai meunyoe boh 20. Sigoe dari nilai, neuteuet, habéh. Nyoe boh 100 na peutugoe. Allah ya Rabbi. Nyan mak bèk meunan. Lalu nyan nyang keulhèe peue péng lawét nyoe. Aneuk droen malam hana éh-éh lé. Lakoe droen hana woe-woe lé. Lalè ngon syup. Ya, duek keudè kupi. Mai syup. Ha. Saboh B, 70 ribèe. Meunang lakoe droen 20 B, 1 juta peuet. Jak u keudè bloe manok, bloe iték, khauri molot. Aduh mai. Alhamdulillah ayah na rezeki. Khauri molot, keupang ulèe, lahé bubrang paléng. Syip nyan mak bacut taho ngon buntut. Jameun buntut bloe leumbôi. Inoe bloe angka saboh B. Hai abang-abang lôn nyang maén chip, cit pakai utak dia. Ma neuh ka trép geuwoe bak Allah, gasa ju. Mak ngon ayah ka trép neuwoe bak Allah, mak tanyoe kon ahli ibadah, yah tanyoe juga bukan ahli ibadah. Ayah tanyoe lam kubu butuh kesengsaraan. Ureueng lam kubu ibarat ureueng buhuk lam laôt peureulèe keu peulampong. Adak meudeh jatah saboh B 70 ribèe neupeucina, neupeuseunang Cina paléh hana Singapura jih. Bloe chip kirém péng keu Cina saboh 70 ribèe. Nyan mak meutuwah ayah lôn, abang-abang lôn, neucok péng 70 ribèe, neubloe seumén saboh sak, neuhadiah pahala wakaf keu mak ngon keu yah neuh. Pakon han? Ureueng maén chip, ureueng peubloe chip, ureueng bot ié kawab maén chip, ureueng jok jaringan kawab maén chip, saboh leumbôi. Saban dosa ngon maén. Teungku, lôn hana maén. Jak duek bak keudè lôn, yue bot ié. Cit, cit. Pakai duek bak keudè droen, na wifi, nyan hana wifi, dipakai hana, oh, brat droen lom. Nyan ku, hana peugah beungèh nyan, beungèh hana nyawa, ureueng wifi beungèh hana nyawa. Tapi inoe hana, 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 hana. Ada keudè-keudè inoe, beuet-beuet kicap gitu, ha? Mak tong, mak tong dayah, hana. Awak nyoe nak duek-duek keudè. Bismillahirrahmanirrahim. Heh, beukhém nèk juga. Agen buntut ngon agen chip musoh Tuhan. Boh 100, boh 50 nyan pih saban. Tuha muda pungo keu chip uroe malam. Hareukat cula calo abéh keunan beutôi. Hana salah, beutôi hana salah, agen chip uroe dudoe barô keumah beutôi. Hana salah, beutôi hana salah, agen chip uroe dudoe barô keumah mai. Alèh nyan lom lam mulod bèk meuadok-adok inong agam. Nonton dakwah bukan nonton sandiwara. Bak dakwah hanjeuet meuadok-adok inong agam jeuet keu buet hareuem. Droeneuh ureueng inong uroe mulod, pasoe makanan eungkot bu lam hidang, lakoe jak intat hidang u meulasah, droeneuh standby rumoh teuh. Hana payah jak u meulasah. Ureueng jameun meunan lôn kalon ureueng inong lawét nyoe cigeuhak-geuhak that ka. Teubiet i rumoh lheueh boh bu lam idang beudôh jak manoe-manoe, boh budak, boh celak, boh lip. Bibi ya Allah merah poi-poi. Muka putéh, masya Allah. Tak laki itam. Lidah tho meusiték lom. Ha, peugah selfie, ma binjai malam. Hanjeuet, trok keunoe ka meuadôk-adôk ngon inong agam, ka meupéh-péh bahô ngon lakoe gob. Paih meupéh-péh ka ngon mantan jameun. Ya Allah. Ya Allah. Bang Nadir, ah. Macam mana? Bang Nadir baru ke Jakarta. Kamu amat, ya Allah. Ka lakèe nomor HP. Ah, IG-nya apa, Bang? Lebo. CLBK gara-gara teumpat maulid, cinta lama bersemi kembali, bahaya that. Nah, keujeuet mak meutuwah ureueng syik lôn, bèk terjadi yang bukan-bukan pada perkara yang diridhoi oleh Rasulullah. Kemudian mak meutuwah ureueng syik lôn nyang Tuhan muliakan, woe lom bak sép. Keupeue takhanduri maulid? Khanduri maulid, khanduri syukur nikmat. Toh nikmat? Lahir Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat bansigom alam. Meunyoe geutanyoe cinta keu Nabi Muhammad, tatem korbankan harta, tatem korbankan tenaga, nyang muda-muda geutem gotong royong, geuhias gampông, geupeulagak. Meunyoe Pidie lôn kalon mak, nyoe lagèe nyoe meulasah, meudari idéh Pungui sampai trok keunoe, jalan-jalan icèt, demi apa? Cinta kepada Rasulullah. Geutanyoe aneuk muda Binjai malam nyoe, tatem peugöt acara lagèe nyoe, lampu klak-klip, tasewa ija-ija, cinta deungon Rasulullah. Meunyoe meunan, peugöt perubahan lam kehidupan sesudah maulid dan sesudah dakwah dengar maulid. Sebagaimana lahé Nabi Muhammad mempersatu umat, lahé geutanyoe, na geutanyoe lheueh khanduri maulid beubersatu kembali. Nabi Muhammad lahé di teungoh-teungoh jahiliyah. Jahiliyah udép meukeulompok-keulompok, udép meukabilah-kabilah. Nabi berdakwah, berhasil dakwah Nabi. Dari jahiliyah udép meukeulompok-keulompok, bersatu dari jahiliyah menjadi Islamiyah, dari menyembah berhala menjadi bersatu menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meunyoe meunan, geutanyoe ureueng Binjai nyoe malam nyoe lheueh dakwah, aneuk muda ngon aneuk muda beumeusaboh, ureueng tuha ngon ureueng tuha beumeusaboh, ureueng inong ngon ureueng inong beumeusaboh, bandum saboh gampông beubersatu, insya Allah ada manfaat dakwah. Binjai na peuke-peuke ureueng? Na. Gampông Binjai na dawa-dawa? Meuyuh? Rab tiep uroe. Peuke ureueng lhèe faktor. Nyang peurtama gara-gara harta, nyang keudua pangkat, nyang keulhèe wanita. Harta, takhta, wanita penyebab kehancuran, termasuk droe lam kawan. Nyang peurtama harta, leupah Allah, leupah ureueng syik tanyoe neuwoe bak Allah, neukeubah lampôh, neukeubah blang, neukeubah toko. Kheun lé abang nyang tuha, toko keu lôn, blang keu adék inong, lampôh keu kah hai adék agam. Toko dua boh muka icok keu abang. Kheun adék, "Bang, tanyoe bandua ata agam, kidée saboh seupôt dua. Lampôh tabagi dua." Kheun abang, "Bèk, lagèe lôn atô kacok." Meunyoe nyan neupeugah lôn han lôn tueng, neucok lampôh-lampôh keudroe beutôh keunoe. Kheun adoe, "Droeneuh meunyoe nyan buet neuh, kon abang lôn donya akhi." Putôh syara gara-gara, oh, nyoe lam gampông pake ureueng dawa ureueng juga gara-gara harta. Lawét nyoe lam gampông na PKH, na BLT, na peugöt rehab rumoh. Nyang meurumpok teugeuhing-geuhing teunang. Nyang hana meurumpok muka-muka lagèe boh krueng. Kok mangat jaloe, PKH pih jih, BLT pih jih meurumpok, rumoh rehab pih jih. Pageuchik lé buta geukée aneuk. Pakai gara-gara, tapi alhamdulillah meunyoe di kinoe hana, ma. Hana, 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 ya. Hana, hana. Arab ti uroe muka. Yang kedua, pakai ureueng faktor pangkat jabatan. Paleng ubit jabatan keuchik, sigoe piléh keuchik, sigoe meukab ureueng. Na calon keuchik lhèe droe, lhèe boh keulompok lam gampông. Hai, bèk neupeuke. Adak beurangkasoe jeuet keu calon keuchik gampông Binjèe, kan mantong inoe cit. Na ijak kota Sungai gampông Binjèe. Kecuali nyoe beumeunang Pak Dehak, meunyoe meunang Pak Dehak, gampông tanyoe geubak ureueng Sungai. Tak Pak Dehak. Nyoe soe nyang meunang teutap inoe. Hai Teungku, kan kupaké, hana kuturi piléh. Ah, neueu keunoe cara piléh, neueu keunoe. Nyoe bèk beungèh-beungèh. Piléh nyang tergèt. Hai Teungku, meunyoe ureueng ék gèt, tapiléh nyang gèt. Nyoe nyang ék brôk bandua. Pancuri sidroe, perampok sidroe. Hai meutuwa, habéh jabatan, habéh jabatan keuchik Murhaban. Piléh keuchik laén. Calon keuchik bandua pha. Sidroe pancuri, sidroe perampok. Soe tapiléh? Wajéb piléh pancuri. Pakon meunan, pancuri harta icue teuh hana ureueng. Meunyoe perampok, icue ureueng icue harta, harta icue ureueng ipoh. Soe gèt? Soe gèt pancuri ngon perampok? Nyoe bèk salah muphom. Bèk na woe teuh pancuri bangga, alhamdulillah. Kamoe kelompok-kelompok pancuri bangga, ya lé, ya, ya. Lôn peugah ilôn tabandingkan perampok ngon pancuri ka iduek keunan bandua. Nyang tapiléh, nyan lagèe lôn peugah ilôn. Kan lôn peugah ilôn akai pancuri, kan nyan bèk neumeukab, mak. Lôn kalon nyang le paké ureueng teuh masa kampanye. Piléh-piléh dewan. Na caleg peuet droe, peuet boh partai, ka lagèe nyoe. Partai Mon. Rakyat Wa. Partai U. Partai api tu. Ha. Lhèe boh partai, lhèe boh calon. Lhèe droe caleg tapuwoe keunoe u Binjèe, na tim sèh ban lhèe nyoe. Tim sèh HP hana gèt ngon Aqua, tim sèh Aqua hana gèt ngon U Muda. Peue urusan? Uroe nyoe awak nyoe ban lhèe HP, Aqua, U Muda ban lhèe iduek bak parlemen DPRK Aceh Utara. Ban lhèe dimeuawa, dimeukem-kem, hana karu-karu. Jak u Jakarta studi banding meusigoe jak ban lhèe, Allah. Itanyoe nyang jeuet keu tim sèh na meukab, peue urusan? Nyang duek dewan gob, nyang ék moto Fortuner gob, nyang tacok gaji gob, nyang tamah peurumoh saboh teuk pih gob, nyang bangai tanyoe. Nyan bangga deungon masa kampanye, meu desok deh. Khem-khem pinai patu moto saboh. Lhèe buleuen ka icok pulang. Duek lam gampông peugah bansa, nyoe piléh boh u nyoe. Meunyoe meunang boh u nyoe, insya Allah. Gampông tanyoe gèt. Watèe meunang boh u, ék share kumpul. Oh, hidup. Allahu Akbar. Sang-sang kan prang sabilillah. Nyang keujeuet uroe hai nyan nyang mangat até neuh blub tutôp habéh urusan. Nyoe hana meupaké hana urusan. Nyang seunang gob pat nyang paké nyoe. Rumoh nyoe ngon rumoh nyoe hana gèt, keudè kupi, keudè kupi hana gèt. Gara-gara keudè kupi blah noe partai boh u, keudè kupi blah deh partai boh pineung. Ka meukab boh u boh pineung, yum teuka dua. Pinoh hana paké kan? Hana, meuyuh sagai. Nyang keulhèe paké ureueng gara-gara ureueng inong. Ureueng inong ubit leumo, tapi tiga. Neu tanyoe lakoe saboh-saboh sidroe ureueng. Aha, ah, kalau keunoe. Limong neuk na cara lôn na ureueng inong lam kawan nyoe. Yang pertama jempol pemimpin, presiden, gubernur, bupati, camat dan Pak Geuchik Murhaban jeuet paké nyoe kan. Geujak meunoe kalon mantap, uma bereh awak nyoe keureuja. Jeuet keu. Jak keu ureueng biasa. Ipicok lé awak nyoe. Yang kedua telunjuk nyoe bak ureueng kaya itu. Hana buet laén teumiyok-teumiyok kan. Geudong pintoe rot beudôh Honda. Nyan tenda nyan peuseuek sidang. Tenda nyoe nilong. Panitia, yak cok ié bak lôn, siplôh lôn, kon bang barang aju kon. Nyoe cok gede-gede, nyoe. Bukan. Alah, kawan tanyoe keu nasi, tu hana. Yang keulhèe jari teungoh netral. Polisi, TNI, ABRI, Polri, mereka harus netral. Tak boleh ke kiri, tak boleh ke kanan. Alèh nyan nyang keupeuet jari manis. Nyoe inoe le sering ureueng pakai incir. Nyoe tamsilan aneuk muda. Nyang keujeuet aneuk muda, watèe mata muda kan ureueng aneuk asie lagak. Aneuk muda beulagèe u muda, ie mamèh asoe meurasa. Aneuk muda bèk lagèe u broh, ie bèe syong asoe-asoe pih habôh. Hi ganteng, mantap, teuh peugah haba kan tengah, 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 tengah. Tapi alhamdulillah aneuk muda gampông Binjèh. Entah. Kau ganteng-ganteng, kawin ngon lôn. Nyang terakhir keulingking, nyoe keuh nyoe ureueng inong, ubit-ubit dum ho ilôn. Ubit, ubit dum ho. Lam geulinyueng ilôn. Lam idông ilôn. Geudrop manok geutèh na boh hana blup. Peue makna ureueng inong memang roh dum ho. Bak ponsel-ponsel beuneuh jalan ureueng inong. Bak iklan Shopee pipi. Ureueng inong tukul ya agam droe. Kamoe agam ya hana jameun-jameun kan bak sabon cap sampan ya jalan. Ada ureueng inong mandum. Ya keujeuet meunyoe kamoe agam meukat bajèe ureueng inong meubloe taleueng kamoe. Padum bang bajèe 300. Allah mahai that. Punyong turi si, aduh, mahai that kakak ji. Nyang dari 300 150 dah. Pulang nyang turi, mahai that kakak di rumah HP. Pre ju. Turi, baru inong di tamu lagi bang. Garang lain mana? Ya, nyang lôn neupeugah putra, bèk sampai roh darah bak peuthon ureueng inong. Contoh, ireuneuh lakoe-lakoe peurumoh selingkuh, biasa tu. Bèk. Tateupeue peurumoh selingkuh, bèk cok tindakan nyang tidak-tidak. Kiban makna, cok parang, asah parang, keuneuk preh selingkuhan, keuneuk tak, jak cok inong lôn. Nyan agam teridiot. Dah na patéh nyoe keunoe, nyoe keunoe, nyoe keunoe. Keunoe. Nyoe peurumoh droeneuh, droe nyoe. Aduh. Peurumoh droeneuh icok lé gob. Beungèh nyoe gob, neucok parang neutak gob. Maté gob. Droeneuh ho jak. Idrop, lheueh idrop, gob maté, tanyoe idrop peurumoh, icok igob lom, maka bangai. Meukiban cit, ho teuma, na lôn, ya, tajak lé keunoe, ya. Jaweueb beujujur. Baroesa peue urusan kadang ngon Bang Jamal bak meulasah urusan. Hana, ya, bèk kabah ngon kon. Ayah malam nyoe mengikuti keinginan gata. Kadang ka peudong honda ka sawak jaroe, cong-cong sentang honda Jamal, peue urusan. Hana, ya. Beutôi ka peugah. Ayah, boleh nggak mama jujur? Kamu nak aku jujur, boleh-boleh kah? Sebenarnya, Ayah, Bang Jamal nyan mantan mama. Mantan. Mam peue urusan? Ayah. Lama gua banyak dia kata. Lôn cinta lôn keu droeneuh, ya, ka kureueng. Oh, bit keu bu-bu kèe awak ragun. Meunyoe meunan keinginan kah peue, Ayah? Lôn, apa dia peugah? Lôn, Ayah. Galak lôn meunyoe dah. Meunyoe kah galak, tak masalah. Ayah lepaskan. Nyan meunan agam nyang paih. Nyoe gata lôn lepaskan, silahkan kembali ngon Jamal. Dan lôn dak hana kah hana urusan. Kadang sipeujeuet lôn lama hana kah. Nyoe meunyoe kah hana lé, na teuingat keuh? Han, si Fitri, lakoe Ika Oi, peurumoh Ika Oi, teuingat keuh? Ika Oi ka almarhum kan? Ha, kan, kan, kan? Ha? Si Fitri janda, aneuk ayah keuh? Ha, nyoe aneuk ayah hana kah dak nyoe. Meunan ureueng agam nyang beutôi. Nyoe hana, bèk ka kubah lom. Paki dinyak. Gigi, gigi. Apa yang meunan di tanyoe nyang muda-muda nyang bak tunangan. Ha, icok tunangan gob bah ai geude. Göt icok lam tunangan daripada icok sudah nikah. Tunangan dua manyang ngon gob, icok nikah 15 manyang gob. Bah icok geude, kon saboh inong. Keuneuk peugah inong dah bèk sampai roh darah bak lam rupa inong. Nam hom. Inong teuh rebut-rebut lé aneuk agam. Tenang dah. Nyang keujeuet ho aneuk muda, para pemuda harus kekal. Pemuda tak boleh jadi pengemis cinta. Korban cinta, korban gelung, lôn kujak Malaya kumita péng keu kah, kah dah, kok pengaya lah. Boleh kah, kah? Nyang meunan lôn maksud mak ureueng syik lôn, nyang ulôn tuan muliakan. Nyoe lhèe boh seubab peucah beulah, nyoe peunyeubab neupeutrön bala lé Allah. Dalam surah Al-Kahfi ayat 59, "Wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu." Demikian negeri telah Kami hancurkan, kata Allah, lamma zalamu. Manakala mereka zalim, salah saboh penyebab kezaliman adalah memutuskan silaturahmi. Hana rayeuk mak peukara jabatan, hana rayeuk abang lôn pangkat jabatan, hana rayeuk. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Neupeuhareuem oleh Allah tamong syurga ureueng nyang memutuskan silaturahmi. Nyoe bala nyang paleng rayeuk. Hai. Sigohlom tsunami di Aceh, peue bala paleng rayeuk mak nyang rasakan lé droeneuh misa meunoe paleng brat peue mak? Karu kan? Na teuingat neuh mak masa karu mantong? Soe galak neuh udeb watèe karu ngon uroe nyoe? Galak uroe. Soe le neumeuratéb masa karu ngon uroe nyoe? Ci jak u desa Mandara. Teungoh tabah honda. Itu musuh. Biasa itu musuh. Ada musuh show. Aku lagèe nyan budé show. Rata teumpat tam tu budé tam ratéb meuboh-boh. Ya Allah, ya Allah, ayah, pak ayah, pak ayah. Keudam lah, keudam lah. Kanu, kanu. Uroe nyoe, lam masa karu, Teungku Imum lasah meuklok-klok doa baca. Ya Allah. Nabi, ya Allah, beureukat Yasin nyang kamoe baca, ya Allah. Ya Allah. Neupeujiôh bala, ya Allah. Kan mak ia mata, ia idong dia. Lheueh damé Teungku Imum dan baca doa, dia pun modal. Allah, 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 ni. Na modal meudoa jaroe Teungku Imum cuma fa. Nyoe na muphom lôn. Sabab trok keunoe lôn bri insya pi lôn dai imum nyoe. Nyang jaroe wahai cuma fa. Nyoe meunyoe itong boh fa jaroe neumeudoa nyan jak doa pasrah namanya. Kantueng reudôh, kantueng hujan. Ya. Tapi jak mak meudoh bala neujok, uroe nyoe cukup indah nanggroe, perdamaian nyang cukup luar biasa. Maka mesti tasyukuri nikmat nyoe. Geujok tsunami bala neubi lé Allah, gempa bala neubi lé Allah. Uroe nyoe bala hana deuh bak mata, yaitu corona COVID-19. Bala neujok lé Allah, hana deuh bak mata, melumpuhkan dunia. Luar biasa COVID nyan mak meutuwah uroe nyoe. Iseurang bak keramaian, bak dakwah ijak, bak zikir, bak teumpat wisata ijak limpah nyan. Kok u ijak corona, bak teumpat dakwah, bak beuet, bak salat jamaah, bak wisata ijak. Ijak corona ya. Eke, eke. Nyan rekam-rekam kan bukoh macam nyan. Beramah ke lam tu. Lam beramah juga aku ya. Arah buat dakwah tu nyoe. Mak ureueng syik lôn nyang Tuhan muliakan. Woe lom maksud pembahasan geutanyoe. Nikmat yang pertama lahir Nabi Muhammad mempersatu, geutanyoe gampông Binjai lheueh dakwah bèk lé peucah beulah, na muphom. Yang kedua, nikmat lahé Nabi Muhammad nyan droeneuh ureueng inong, ha, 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 ureueng inong. Yoh gohlom lahé Nabi ureueng inong hana yum hana hareuga. Ureueng inong ngon yum keurupuek mata meuhai yum keurupuek. Lahé bayi inong iteupeue lé jahiliyah nyang lahé nyan bayi inong, ikeuhuruek itanom udeb-udeb lé jahiliyah. Nyoe ban hana hareuga ureueng inong bak pandangan jahili. Pakon ureueng inong hana taba lam prang, pakon ureueng inong jeuet keu aéb keuluwarga, maka diberantas mandum ureueng inong nyang lahé bak masa jahiliyah. Akan teutapi mak meutuwah ureueng syik lôn, lheueh lahé Sayyiduna wa Habibuna Muhammad, maka neupeujuang lé Rasulullah harkat martabat ureueng inong, hingga ureueng inong begitu berharga, ureueng inong begitu mulia, han jeuet tathok-thok ureueng inong nyang ka jeuet abu, bèk neudhot-dhot peurumoh nyoe. Ureueng inong nyoe makhluk nyang leumah, ureueng inong nyoe makhluk ha. Jenoh. Tapi sang rab-rab nyoe. Kamoe teungku meujak u keudè, rhot peci, rhot reudak, teusok jakrong sibuk jih nyan. Ureueng agam mita péng calo-calo, keubah péng sijuta, teuh geucok tinggai kureueng reutôh. Ho teuma, eh? Na lôn ayah. Na ta-eu péng ayah ho sireutôh teuh. Hana kungieng lôn. Salah leubeh le kadang sikureueng reutôh. Ayah, geupeugah bak geuchik kan? Di kampung tanyoe na tuyul. Na keuh droe tuyul. Hai mak, teuh lôn kheun jén na beungéh na mak. Mak beuneupeue lé droeneuh. Kami laki-laki tak bisa hidup tanpa dirimu, wahai jin. Nyang gafai, gafai. Ureueng inong hebat, mak. Haye ureueng inong. Uroe nyoe mak droeneuh jeuet kepala puskesmas, jeuet uroe nyoe droeneuh neukeureuja kantô, jeuet keu guru SMP, SD, TK, SMA, jadi dosen. Hebat ureueng inong beureukat Rasulullah. Lôn tanyong, na teuingat neuh keu Nabi? Meunyoe teuingat keu Nabi, keudang meukaca keudroe droe. Ya Allah. Lôn, ya Allah, lewat akbit, ya Allah, beureukat Rasulullah. Ban lôn meukawen, ya Allah, tunangan jeulamé lôn 20 manyam, ya Allah, beureukat Rasulullah. Meunyoe meunan, ya Allah, lôn cok simanyam keu Maulud Nabi, na tông. Ah, meusti peugah. Na cinta neuh keu Nabi Muhammad? Na sayang? Cinta membutuhkan bukti dan modal. Cinta bukan hanya di bibir saja. Man ahabba syai'a katsura dzikruh. Sibarangkasoe cinta sesuatu sering sebut-sebut sesuatu. Meunyoe neupeugah cinta keu Nabi Muhammad, beu le neuseubut-seubut nama Nabi Muhammad. Lôn tanyong ureueng inong gampông Binjèe, na tom neumeuseulaweuet? Ci tunyok jaroe lam kawan nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 100 goe. Peugah, peugah, peugah. Meunyoe na jak keunoe cok péng 100 ribèe, wah, aja. Peugah, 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 peugah. Berarti gohlom cinta. Nyan gata nyang muda-muda deungon mat-mat HP, ya, ci buka WA. Dari meunoe beungoh sampai inoe hat padum ploh boh WA sigam nyang ka kabalah. Beudôh beungoh kon mata, kon muka, irah lé HP raba ni. Sayang, ngapain? Adek dah bobok, abang belum bobok ya, masih online. Tak online. Ya udah, bobok terus, abang pun bobok ni. Besok pagi abang jangan lupa makan. Adek gi mamam. Abang kalau nak makan mandi ya bang ya, jangan lupa tu. Kenapa habis? Saboh hana balah WA, oh ma, beungéh telepon laju. Abang kayak mana sih orangnya? Tak pernah hargai perasaan adik dikit pun. Adik mengorbankan segala-galanya, abang, adik beri pulsa, semua-semua aku serahkan buat abang. Kalau kayak gini terus bang, adik minta putus. Nyang ka balah bèk putôh hai na, kacok padang katek-tek, yue pun tuh-tuh. Yo hai, pakon cinta, meunyoe meunan han teungeut taéh, meunyoe gohlom meuseulaweuet, han mangat tajak, meunyoe gohlom meuseulaweuet, pakon Nabi nyang paleng sayang keu umat, Sayyiduna wa Habibuna Nabi Muhammad. Seutia that-that mi Nabi Muhammad. Neujak cok umat mi dalam nuraka. Di apui tutong mi hana neuingat. Nabi Muhammad mi umat neumita. Meunangoe ka teukeudi, nyang mandum harus teujadi. Ramlan ya? Ya, ya, diingat. Hai mak, meuseulaweuet na deungoe mak. Neutem meuseulaweuet. Tam meuseulaweuet jeuet. Sallallahu wasallama ala nabi sayyid. Sallallahu wasallama. Wa sahbihi ajma'ina. Gaséh sayang, ya Rabbana, keu kamoe nyang hina-hina. Aduh, sambung lom. Ya, pokoknya kalau ujian ilmu aja. Mak, kelebihan bersolawat neupeumudah rezeki lé Allah. Mak, neuseuôt beutôi, mak. Seulama lam padum thon nyoe na neurasakan ekonomi seumpet, na neurasakan péng seb han seb, beutôi, Sép keu sinyak, han sép keu ma sinyak, sép keu sinyak, han sép keu yah sinyak. Nyoe, maka coba beramal satu ilmu nyang lôn jok malam nyoe. Sibarangkasoe nyang dimeuseulaweuet simalam 400 goe. Antara Isya ngon suboh, nyan geujok reuzeki lé Allah lagée tapula bak péng ikeue rumoh. Peumakna, nyang peurtanian gét tumbuh-tumbuhan geubri lé Allah, nyang meukat gét lagot neubri lé Allah, lam jabatan dipercaya oleh atasan. Nyoe mak meutuwah keuleubihan beuseulaweuet. Seulaweuet peue, Teungku? Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Pajan tabaca, Teungku? Seulama 400 goe. Pajan takheun? Antara Isya dan suboh. Lheueh Isya dan gohlom itamong suboh. Jeuet neuduek lheueh Isya, jeuet neuduek teungoh malam, jeuet neuduek rab-rab ibang suboh. Nyang gét pajan? Lheueh Isya, neumeuseulaweuet, neubeudôh neujak éh. Insya Allah, rezeki meulimpah ruah neujok lé Allah. Kenapa? Peue urusan ngon seulaweuet neubri rezeki lé Allah? Jalan dekat kita dengan Allah dua. Yang pertama, ilmu bil amal. Lheueh na ileumé, tabeuramal deungon ileumé nyang kana akan geupandang sebagai kekasih Allah. Syarat bék ria, syarat bék teukabô, syarat bék ujub dan sebagainya. Yang kedua, ada jalan lebih cepat kita dekat dengan Allah dan tak butuh syarat. Jeuet ria, toh berselawat. Deungon tanyoe meuseulaweuet mendukung Allah dalam berselawat kepada kekasihnya Allah. Yang kedua, deungon geutanyoe meuseulaweuet, Rasulullah akan geupandang geutanyoe selaku umat, di mana bibir kita terbasahi dengan selawat kepadanya, maka Nabi akan mencintai umat yang mencintainya. Dikala Nabi mencintai kita sebagai umat, maka nama kita terukir indah di lubuk hatinya Rasulullah. Dikala Allah memberikan rahmat kepada Rasulullah, tercurahlah rahmat kepada orang-orang yang ada di hatinya Rasulullah. Maka perbanyakkan selawat. Nam phom? Ai, nam phom. Bahasa Indonesia, nam phom. Tahu-tahu that lagée plôk na. Ai, meuseulaweuet mak hana payah. Pike keu irama, peue-peue nyang teuingat neukheun laju. Barangkajan jeuet meuseulaweuet nyang bék teungoh neu, laén hambo laju, teungoh geumusok. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Pasal sinyak lam ayun. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Han teungeut rombak irama. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Muhammad, aku rindu. Sinyak teungeut lakoe meugroe-groe. Hana gét teungeut lakoe, pratek lakoe. Oh saiba, oh saiba, oh saiba. Habéh, habéh. Hanjeuet puléh keu habéh. Ya, mak meutuah ureueng syiek lôn deungoe, Umi. Hebat ureueng inong beureukat Rasulullah. Jeulamé teumeuhai beureukat Rasulullah. Hai, kawasan Binjai, padub pasaran? Duek banyak, Mak? 15. Si gulahi. Di mana padub, Mak? Idéh Meureudu baroe 2 juta 7. Bèe-bèe 3 juta, teuma meunyoe 3 juta di manyam. 15 manyam, ikarat aneuk muda. Aneuk muda Binjai peubuet. EU. Peue jawaban? Ungkoh EU baru tibak, Mak? 10 ribèe, ya? Sama dengan nak na meuh si manyam payah EU 300 ubat. 300 ubat. Baru na pèng si manyam. Teukeudi ibloe meuh 20 manyam gara-gara EU, payah EU 6 ribèe babah. 6 ribèe babah EU. Dari Binjai tasambong-sambong bak u trôk Jakarta. Mak, bèk lé, mak. Bèk lé, 20 manyam, bèk lé. Bèk. Ayah, ayo. Aduh, keubah bayi. Aduh. Muka ka lagèe mupok ngon lerdeh. Ijanggot kuneng keudroe, mak. Ilôn kalon awak nyoe sayang beutôi lé mak, lôn kalon nyang ya Allah Rabbi. Bulèe dada 15 nyoe tinggai cok u. Nyang bak pabrik keliling. Ya Allah, mak, lheueh ka mulai. Watèe woe seupôt mak lakèe meu'ah, nyoe ka lôn peugah dum nan hai beutapéng. Watèe woe seupôt mak, ta-eu cong pang lheueh ngon ureueng ba buk ka saban. Nyang jak u laôt mak daerah Lôn Tuan, sibuleuen jak u laôt ngon plôk son nyan bacut taho warna. Nyang keujeuet, meunyoe meunan bèk lé 20 mak, duek pakat malam nyoe tujoh reutôh siteungoh tulak lé. Aneuk muda nyang dalam kawen deungoe keunoe, nanti gobnyan sang lé gohlom. Di muka aura muka dahi gli-gli meunan. Nyang malam ni. Hai, aneuk muda deungoe nyang Nabi peugah, meunyoe na lagèe Nabi peugah, jangankan 20, 30 bah. Tunkahul mar'ah bi arba'atin khisalin. Deungoe keunoe lam ramah. Bèk pike asai ka inong ureueng mandum murwa, ya. Yang pertama, menikah lé gata karena peuet perkara. Yang pertama, bi jamaliha, mita peurumoh beulagak. Lagak. Lagak meunurot droe, kon meunurot gob. Asai bak mata droe ka hi Ashanti, let's go. Bèk tanyong bak gob, kadang bak mata droe hi Ashanti, bèk tanyong bak lôn. Ataupun tanyong bak gurèe tanyong gurèe, gurèe. Si Erni na lagak. Ya, bak lôn hi Ashanti, bak kah hi Ashanti, bak lôn game tokro. Jadi penting lagak bak droe ka beureh. Keupeue tamita lagak, bèk dua dua. Kadang taba peurumoh droe likot, dia likot soe kan? Sewa. Mungkin efek warna kurang jelas. Nah, yang pertama beulagak. Cara mita lagak aneuk muda dong lheueh droe lé. Ci lheueh droe bui. Igoe matic ku manual. Ya kira-kira muka lagèe BE mupo. Nah, nyan mita lebih-lebih tu. Bèk galak hai ék hai até beulagak. Yang kedua mita dara barô bimaliha nyang na harta. Bèk sama-sama gasien meukuwin lam tika. Nyang keulhèe binasabiha, kalon keuturonan inong nyang jelas atau tidak. Artinya anak neuk ataupun aneuk. Kalau meujeulaih, bèk piké asai ka lagak ka nyoe ju ka, ka siburong. Ya, na surah binasabiha bak gurèe teuingat lôn watèe nyan. Surah binasabiha adalah kalon beuleu bijèh keuturonan. Tanyoe ureueng inong nyan aneuk keupadub, meunyoe jih nyan aneuk keuphon hana adoe lé, piôh ilèe mita laén. Telepon saboh treuk, droe keunan awak, awak pulan, aneuk keupadub, lôn bang aneuk keulimong. Na adék keu-15 teuk likot, nyang nyan meukawen. Pakon tujuan meukawen? Tanakahu wa tanasalu, meunikah lé gata manök bulolo. Dumna le beubèk idum kreueh ôn punyueng. Agak jeuet hana bu bak neumanök neuuseuha. Hak ék neubeudôh neuseuk ya aneuk nyan. Hai, inoe aneuk dua. Saboh lam krueng bak likot. Saboh teuk ilop lam moto koh padé. Amin. Man 10 boh aneuk, 10 boh dayah. Masya Allah. Teuh maté lam kubu lagèe lam kulkas. Meusém jak u blang, na payah pakat gob ban 10 woe lam peuleueh lam blang. Droeneuh ngon lakoe duek curangkang wéh aki, mengulang memori masa silam. Papa, iya mama, dulu kita di sini melabuhi cinta. Aneuk lam blang itu ada sulbu. Alèh nyan nyang keupeuet putra diniha, agama. Nyan jeuet patokan, hana arti lagak, hana arti le harta, hana arti le keturunan. Meunyoe hana agama, maka dahulukan agama yang pertama. Inilah yang dimaksud istri yang soleh. Al-mar'atus solihati fin nisa'i kal ghurabil a'sam. Bermula perempuan yang soleh, lagèe tamita cicém ak-ak putéh dua sayeuep i gampông Binjèe, tamita dua droe tan barang. Meunyoe salah, dua boh tron-tron ulak barang. Setiap keindahan perhiasan dalam dunia hanya istri soleha, perhiasan terindah. Aneuk muda, na peureulèe ureueng inong muphom agama? Peureulèe. Soe peugah Nabi, "Al-mar'atu madrasatul ula lil walad." Ureueng inong guru pertama bagi aneuk, sangat-sangat tergantung carông han carông aneuk bak ma. Meunyoe ma carông, insya Allah aneuk lewat sensor. Meunyoe ma teungak-ngak, aneuk nginggit. Hana padeh. Lôn teuingat u ma jameun. Lôn u ma jameun, bang. Ubit-ubit tanyoe, mak di geumagun cok uroe. Aneuk meugaleh-galeh, kamoe jameun hana mainan, paléng-paléng mongkar pasal. Nyan ka biasa. Aneuk miet lôn nyoe, chip man. Bongkar pasang. Teungoh bongkar pasang, peunoh lé mak. Neuk keu lagèe mak kheun. Mak seumupéh laju. Pertama niet dua berdiri, lhèe teukeubi peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng tahiyat akhé, 10 asé tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teurtib beuna. Rukon 13 neuk geubagi lhèe, nyang phôn lagèe neuk poma calitra, nyang phôn qalbi, keudua qauli, keulhèe teuma hai neuk barô fi'li. Rukon seumbahyang neuk 13 peukara, muphom lé gata neuk peubuet lam donya, akhirat gata neuk han geusiksa, ujong teuma aneuk geubi syeuruga. Mak jameun. Mak inong aneh dah. Lara dua baru. Kalau dua baru pun gila lebih dah. Mak uroe nyoe sigoe ilhap ma ngon aneuk. Keukalon bak HP ka kana tik tik tak. Lôn kalon meusigoe maén. Nyang lagèe nyoe peudong HP, apa aneuk peudong ilôn dia. Nyang lagèe nyoe peudong HP, phôn ma ikeue aneuk likot. Rot ma, ha. Rot aneuk, hi, likot. Ka sabai lah. Nyan model-model ma, nyan aneuk jijeulamé tuboh sabai nyang keuma. Jeuet jeulamé 20 mayam khutubah mahli ya phai ma aneuk miet. Jeulamé 20 mayam bangai ngiek-ngiek butôh. Hék meuta péng, hék lidah hana peucah. Nambah.